les étoilés, hein? Il a l'air peinard, ton petit square. C'est ici que tu viens taquiner le hanneton. Le hanneton? Évidemment, ça trempe pas Jouesse. Ah bah je peux comprendre. Faire la chandelle toute la nuit en attendant que ton julot vienne relever le compteur. Oh, bonjour l'angoisse. La chandelle? Ceci étant dit, tu serais plutôt bien gaulé pour une petite grue. Une grue? Ouais. Bon, arrête de faire ta sacrée touche. Je vois bien que tu te termines, que t'es au tapin. Ah! Au tapin? Alors là, du temps, monsieur, il a un sacré malentendu. T'inquiète, poulette. Je suis pas de la mondaine. Et surtout pas une balance. Assieds-toi. Assieds-toi, je te dis. Je vais pas te bouffer. Assieds-toi. Non. Il y a juste que moi, les marlots. Eh ben, je peux vraiment plus les blairer. Et je sais de quoi je parle. Le marlot. Ça empeste le macro. Comment peut-on être aussi grossier? Ah, c'est du raid. Une petite goutte, la mignonne. Ah non, merci, jamais d'alcool. Ah bah tête, y a pas mieux qu'un vieux torboyeux pour se décrasser le gosier. Surtout après une petite connerie. Mais rien ne vous autorise à être aussi cavalier? Ah, mais t'emballes pas comme ça, la police. Loin de moi l'idée de te monter et encore moins de te cravacher pour un petit rodéo. Non, ce soir, moi, faut que je recrute. Et mes caveaux, ben, je sais pas où les prendre. Alors toi, j'ai pas franchement la tête à jouer de la troupe, hein. Mais c'est pas ici que vous allez les trouver, vos cabots. Le parc, il est interdit aux chiens. Je t'ai dit que chercher des comédiens. Tu bosses pas la fourrière, moi. Ah, vous pourriez, hein, tellement vous empestez. Qui, moi? Oui, vous empestez le détritus. Moi? Sans même le moindre tri sélectif. Ouais, ben, en tous les cas, compte pas sur le détritus pour te filer de l'oseille. J'ai jamais raqué pour bouillaver avec une souris, c'est pas sûr, je vais commencer. Bouillavé? Ouais, parfaitement. Bouillaver, t'embroquer, te culbuter, te grimper jusqu'au 7e ciel. De faire l'amour, ma poule. Amour? Ah ça non! Mais d'en mourir! Il y a des limites tout de même! Et sachez que je suis une femme respectable. C'est compris? Oh, dis donc, mon poulet. Oh, bon, il faut un peu embrouiller. C'est pas une greluche, toi. T'es un branque, un mec qui serait déguisé pour aller au bois. Et une pouffe. Ah. Je ne suis ni une pouffe ni un bras. Je suis une jeune femme respectable, véritable jeune femme. Et j'ai autre chose à faire que d'écouter les élucubrations d'un vieux pervers fétide. Faut pas gonfler les petits chez eux, tu sais. Moi, mâle ou femelle, je m'en tamponne. Je m'en bats les mal. L'important, c'est ce que t'as dans les tripes. Tu vois, dans les tripes. Et là. Et puis, t'es pas la première chachotte à me faire des gringues. J'en ai vu d'autres. Ah, tu là, là-bas. Là-bas, j'ai fricoté avec des mariposas. Je te jure. Ces mecs-là, ils ont des culs. C'est simple, on dirait des bonnes femmes. Et je te parle pas des Travelots de Janeiro. Tous des canons. Je pourrais aussi te présenter quelques drag queens du côté de Brooklyn. Tu serais vert de jalousie. Qu'est-ce qu'il faut pas entendre? À Varsovie. J'ai même connu une pédérasta. La belle Olga. Une vraie bête de scène avec une descente digne d'un Gorbatchev. Sans être. Ce mec-là, après 2-3 bouteilles de vodka, il pouvait encore te jouer la cage aux folles en intégrale. Silence. Ça fait, juste pour toi, un petit aperçu du talon de l'artiste. Renato, Renato, mon Renato, la femme qui était en moi n'est plus que cendre. Mais tu... Silence. Mais comment faire silence lorsque ma plus belle robe est un signe livré aux flammes, Renato? Mais tu vas la fermer, ta gueule! Bonsoir les amoureux. Bah, on dirait qu'il y a de l'eau dans le gaz. Dans le gaz? Bon, ouais. C'est quand même dommage de se faire la tête, alors que vous pourriez vous compter Fleurette. Fleurette? Oh, bah
Et puis, vous êtes drôlement mignon, hein. Mignon comme deux petits tourtereaux. Bon, des tourtereaux. Ah, et puis, j'ai un couteau caché dans mon sac, hein. Là. Ah ben, non, si vous voulez, je peux vous le prêter pour graver vos prénoms dans un gros cœur. Dans un cœur. Laisse pisser le mouton, il y a McDonald's. La petite se fourre l'index dans la liqueur. Et profond encore. Mais je dirai rien à personne, hein. C'est promis juré, hein. Croix de bois, croix de fer, si je mens, je vais en enfer. Et puis, deux amants sous un ciel plein d'étoiles. Ah, c'est drôlement beau. Des amants? Il y a McDonald's, je te dis. Et la petite morveuse avec ses étoiles à bord moelleux, elle commence à mettre route et sale. Allez, débarque le plancher, recoupe sa minute dans le film des tablettes. Papa! Maman, elle travaille. À cette heure-ci? Il est 9h du soir. Ouais. Eh bien, maman, elle travaille toute la nuit. Mais qu'est-ce qu'elle fait? Elle fait la chandelle. La chandelle. Ouais. Toute la nuit, elle fait la chandelle. Et puis, pendant qu'elle fait la chandelle, eh bien, moi, j'en profite pour aller au théâtre parce que le théâtre, j'aime trop ça. Et ton père travaille aussi toute la nuit? Bah, mon père, lui, c'est un vrai comédien, un vrai rigolo, qu'elle dit, ma mère. Parce que il raconte des histoires, mais des histoires à dormir debout, hein. Enfin bon, je sais pas parce que je le connais pas. Je l'ai jamais vu. Mais il voyage tout le temps. Un coup par-ci, un coup par-là. Enfin bon, un vrai pigeon voyageur, qu'elle dit, maman. Alors tu restes toute seule toute la nuit? Eh oui, c'est pour ça que je vais au théâtre, pour voir les comédiens. Parce que les comédiens, ils sont beaux. Et puis, ils racontent de trop belles histoires qui vous font voyager très très loin. T'as pas tort. Pour sortir de la mouise et voir du pays, il n'y a pas mieux que le théâtre. Et c'est même mieux qu'à la télé parce qu'il n'y a pas de pub au théâtre. Et que le théâtre, ça te branlingue jusque dans des contrées où peu de gens ont mis les pieds. Et moi, les histoires que je préfère, c'est les histoires d'amour. Quand la madame, enfin, non, quand le monsieur, il embrasse la madame, comme ça, avec la langue. C'est dégoûtant! Ouais. L'amour, c'est vrai que ça peut avoir son charme. Mais jamais bien longtemps. 1 heure ou 2, car plus. C'est comme les étoiles filantes. Ça brille et puis ça passe. L'amour, c'est bien trop fragile pour pouvoir durer. Mais pas au théâtre. L'amour au théâtre, c'est trop fort. Plus fort que dans la vraie vie, parce que dans la vraie vie, eh ben, c'est que du mensonge. Alors là, la loupiote, on peut dire que t'as de la jugeote. Merci, monsieur. La vérité, il n'y a qu'au théâtre où t'es sûr de la trouver. Et tu sais pourquoi? Non, monsieur. Parce qu'au théâtre, t'es libre. Il n'y a pas de frontières, pas de passeport, pas de titre de séjour. Le théâtre, c'est la libre circulation des idées, des sentiments et de toutes les utopies. Aucune police, aucune milice ne peut les arrêter. Rien ne peut les faire taire. Rien ni personne. Alors, le théâtre, ça serait un peu comme un rêve pour de vrai. C'est ça, monsieur Jojo? Comment tu connais mon nom, toi? Ben, c'est parce que depuis 15 jours, je viens vous voir tous les soirs au nouveau théâtre pour les répétitions. Hein. Tous les soirs, un sofa où la directrice, elle m'a fichu dehors à coup de pied dans le derrière. Je t'ai jamais vu, moi. C'est normal, c'est parce que je me cache. Mais moi, je vous ai vu, hein, et je vous trouve drôlement jolie avec votre beau costume. Drôlement jolie? Moi, c'est pas mon genre, hein. Et je peux vous poser une question? Bah, pose toujours. Les comédiens, ils font quoi les comédiens quand ils ont fini les représentations, quand ils ont joué? Ils dorment où? Ils dorment au théâtre? Mais non! Les comédiens, ils sont comme les vagabonds, les sans domicile fiers de l'être. Ils n'ont qu'une seule auberge. La grande ours. Tiens, assieds-toi là et ouvre grand les écoutilles. Petit pousset rêveur, j'écrémais dans ma course des rimes. Mon étoile était à la grande ours, mes étoiles au ciel, avec un doux frou-frou. Et je les écoutais, assis au bord des routes, ces bons soirs de septembre, où je sentais des gouttes rosées à mon front, comme un vin de vigueur.
poète, il va t'en mettre une si tu continues à lui shooter le portrait comme une rockstar. C'est pour ma maman. Elle adore les artistes. Mais c'est pas une raison pour m'épingler sur du papier de lancer. Eh ben moi, en tout cas, votre poème, je le trouve drôlement beau. Beau comme une pluie d'étoiles qui tomberait du ciel. Et puis Arthur Rimbaud, hein, eh ben c'est mon poète préféré. Bah dis donc, toi t'as du goût au moins. Et puis, j'en écris moi aussi des poèmes, hein. Des poèmes d'amour. Hein. Moi, ce que je préfère, c'est les chansons d'amour. Ma chanteuse préférée, c'est Joël. J'ai encore rêvé d'elle. C'est bête, elle n'a rien fait pour ça. Elle n'est pas vraiment belle. C'est mieux, elle est faite pour moi. Tout en douceur, juste pour mon cœur. Ouais, je la connais ta chanson. C'est les frères Galoche qui la chantent à la télé.